балаларға да айтамын да, сендер біздің кезімізде мұндай болмаған, бүкіл жағдай істелген, сендерге тек қана еңбек ету керек. Талант болып еңбек етпесең көп жетпейсің. Балаларын 5 жаста боксқа беріп отырады. Ол дұрыс емес. Спортсмен емес, инвалид дайын деп айтқанбыз. Мен үшін бір үлкен тәжірибе алған ұлттық олимпиада комитетінде. Енгізу керек те бір нәрсе. Қанша жыл болды? 50 жыл сол бір системамен келе жатыр да. 16 жыл өтті ол олимпиададан бері. Былай айтқанда мен ол жекпе-жекте отырған жоқпын. Тағы да осындай бір удар тиіп кетсе, 50-50 деді. Көзін көрмей қалуы мүмкін деп маған не айтты да. Қазіргі спортшылар мен бұрынғы спортшыларды салыстыруға өте қиын да. Мұғалімдер келіп, былай айтқанда жалғыз сетсе, мына бала сабақ оқымайды, бокстан қуып жүретін.